Benvidos á Liga Nacional de Balonmano Masculino. Esta tarde xogábase un gran partido. O Porriño recibía a visita do outro equipo preto da nosa vila, como é Vigo, o Balonmán Lavadores. Es comenzaron, bueno, triturando de marcador o Porriño. Foron ata de 0-7 cando comenzaron os primeiros compases do partido. Pero chegada ao remate da primeira mitade, púxose por diante o Porriño, 13-12. En a recta final, incertidume no marcador, con poucos puntos por encima o Porriño, pero ao final foron suficientes. Gaña de 3, arriba o Porriño 30-27, Lavadores Vigo. Gran victoria, o público sae contento do Porriño, e menos mal que poidemos gañar este partido porque o dito, púxose pero que moi mal o comenzo. Nova victoria na casa, segunda primeira ante o Sar, hoxe ante outro equipo galego nesta Liga Nacional, os ex colexiados de Castela e León. Fala Nel Fernández, isto é Minuto 91 Galicia, vindeiro fin de semana non temos nin balonmán masculino, o equipo da Liga Nacional, nin a Liga Loterías, o equipo femenino. Nós, por certo, que viaxaremos cas rapazas e con Abel Estévez o vindeiro sábado para estar en Donosti. Alí estaremos animando as do Porriño ante o Bera Bera, a segunda nosa casa. E claro que temos moitas ganas de estar na vella EASO, como se lle coñece a Donosti, en Bidebieta. Traeremos as imáxenes para emitir no noso canal. Nada máis, feliz noite a todos. Boa semana. Vamos ya con nuestro equipo. Este es el Balonmano Porriño, con el dorsal número 5 salta a la pista Francisco Fra. Dorsal número 6 para García Mario. 7, Montosa José Luis Puru. Chega primeiro. Marca Mario. Acabamos todos ya. Para os nenos, o seu parque infantil, o seu mundo de diversión. Sí, en Café Bar Simplicio. Pensado para ti, pensado para eles. Cafetería Zapería. Restaurante Simplicio, Porriño. Rúa Ramón González, Rúa Mercado. Parque infantil gratis pros teus nenos. Ven a coñecelo. Llega el otoño. Ven a conocer ya la moda que se va a llevar a Porriño. Ven a Velvet. Zapatos, moda y complementos. En Velvet tenemos ya toda la colección para ofrecértela. Ven a Porriño. Velvet. Restaurante Sidrería Astur. Torneiros, Porriño. Comidas, tapas, bocatas. Los viernes, concurso de tute, con grandes premios. Los domingos, gran cocido. Y ahora además tenemos infusiones naturales y chocolate sin gluten. Y como siempre, la mejor sidra, la auténtica de Asturias. Amplio aparcamiento en Torneiros Porriño, Astur, tu restaurante amigo.